Sweetie, da, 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 da. Sweetie. Sweetie. Da, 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 sweetie. Nana, dimpu, Nana. Nana, sweetie, dimpu. Orle, orle. Sweetie. Sweetie, da, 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 da. Sweetie. Sweetie, da, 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 da. Sweetie. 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 Oi. Oi, sweetie. Sweetie. Ichido. Sweetie. Hey, na, tine kurdo. Hey. Hey, vaddu. Oi. Aya. Chit, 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 chit. Sweetie. Da. Oi. Addi. Da, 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 da. Sweetie, ra, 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 ra. Addi. Sweetie. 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 Sweetie, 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 da, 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 da. Sweetie, da, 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 da. Thank you.